David Kawahigashi ผมมาจากที่ฮาวายพูดไทยไม่ได้ so I brought my translator Kung Miao to help me with my presentation ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราต้องขอบคุณทางAqua Expo นะคะที่ให้โอกาสทาง Henrik Genetic แล้วก็ Kona Bay มาแนะนำสายพันธุ์ของ Kona Bay นะคะโดยวันนี้ค่ะคุณเดวิดคาวาฮิคาชินะคะจะเป็นตัวแทนของ Kona Bay และดิฉันนฤมล ณัฐโมตัวแทนฝ่ายขายของ Kona Bay ประเทศไทยนะคะจะเป็นผู้แปลค่ะ So I'd like to start by thanking the organizers of the Thai Aqua Expo for the invitation. But actually, I should thank Kona Bay because Kona Bay asked me to come here to make this presentation on their behalf. So thank you, Kona Bay, also for allowing me to come to Thailand. So what I would like to do today is give you a little background on the company Kona Bay. Actually, it's Hendrix Genetics Kona Bay because Kona Bay 2 years ago was acquired by Hendrix Genetics. And so now it's sort of a new company, Hendrix Genetics Kona Bay.ค่ะHenrik Genetic นะคะได้มาร่วมกันกับ Kona Bay เมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะ Yeah, so Hendrix Genetics is a global genetics company. It has been around since 2005, and they are diversified across several species. They do kai or chicken, turkey, swine or moo.Salmon and trout, and of course shrimp. And so it's a global company, 26 countries, over 3,500 employees. ค่ะ Henrik Genetic นะคะก่อตั้งขึ้นในปี 2005 ค่ะที่เนเธอร์แลนด์นะคะก็ถือเป็นบริษัทที่1 ใน 2 หรือใน 3 ของโลกที่ทำธุรกิจด้านพัฒนาสายพันธุ์นะคะในสัตว์หลายๆชนิดมีทั้งไก่นะคะหมูไก่งวงแล้วก็สัตว์น้ำค่ะทั้งปลาแซลมอนแล้วก็กุ้งค่ะโดยกุ้งก็คือเราทางเฮนริกนะคะเข้ามาเทคโอเวอร์โกนาเบย์เมื่อ2 ปีที่แล้วค่ะโดยที่มีพนักงานอยู่ทั้งหมดประมาณ 3,500 คนทั่วโลกค่ะ So one benefit of Hendrix Genetics is they invest a lot of money in research. And so globally they have 3 genomics laboratories, they have different companies in IT,35 PhDs and several research farms working on the different species. And so they leverage their genetic technology across different species. เฉพาะด้าน R&D ของ Henrik Genetic นะคะเรามีอยู่ทั้งหมด3 lab ด้วยกันนะคะแล้วก็มีอีก10 ยูนิตสำหรับด้าน IT นะคะแล้วก็ด็อกเตอร์ด้าน Genetic ทั้งหมด35 คนค่ะแล้วก็เรายังมีฟาร์มที่ใช้ในการทดลองนะคะอีกประมาณ200 กว่าฟาร์มค่ะ So why shrimp? Well, shrimp, as you can see from over the last 30 years, has had a tremendous increase in genetic improvement. You can see how it compares to tilapia, chicken, swine, salmon, and beef. So part of the reason why Hendrix decided to get into the shrimp industry is because it's one of the fastest growing sources of protein.To feed the world. ค่ะจากกราฟที่เห็นนะคะจะเห็นได้ว่าในการพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยอย่างด้านบนสุดก็คือปลานิลไก่กุ้งแล้วก็หมูหลังจากนั้นเป็นปลาแซลมอนนะคะแล้วสุดท้ายก็คือเป็นวัวนะคะอันนี้นะคะทำให้จะเห็นได้ว่าการพัฒนาสายพันธุ์เนี่ยด้านบนเนี่ยอย่างปลาอย่างไก่เนี่ยแล้วก็กุ้งเนี่ยพัฒนาได้เร็วมากฉะนั้นอย่างกุ้งเนี่ยเป็นสัตว์โปรตีนที่ค่อนข้างโตเร็วทำให้ Henrik Genetic นะคะเข้ามาพัฒนาโปรดักต์ตัวนี้ค่ะ So today Kona Bay is focusing on 3 different products. Hendrix Kona Bay they have been working on of course the fast growth or SPF Vaname for many years and today they're working on the tolerant strain, the SPF but tolerant, disease tolerant, and they're also working on SPF Black Tiger. These 2 are still under research, they're not available commercially. And of course the Vaname broodstock they have been selling for many years.
ค่ะโกนาเบนะคะเราพัฒนาสายพันธุ์อยู่3ตัวด้วยกันนะคะอย่างอันแรกก็คือสายที่โตเร็วอันที่2ก็คือสายที่ทนทานต่อโรคนะคะและอันที่3ก็คือกุ้งดำค่ะตอนนี้ตัวที่เป็น fast grow นะคะเรากำลังจะออกมาเร็วๆนี้ค่ะ So when it comes to aquaculture, Hendrix is working with trout and salmon, and with shrimp, mainly Vaname. And so they are working with some of the largest salmon and trout producers in Chile and Scotland. And so a lot of their genetics are being applied in the big fish farms for salmon and trout, and their intention is to do the same for shrimp. ค่ะในส่วนของด้านสัตว์น้ำนะคะ Hendrix Genetic มีอยู่4แบรนด์ด้วยกันอันแรกก็คือ Land Catch นะคะอันนี้จะทำด้านแซลมอน Trout Lord นะคะอันนี้เป็นปลา Trout Kona Bay ทำกุ้ง Macro Bio ก็เป็นกุ้งเหมือนกันค่ะเป็นอันนี้เพิ่งเป็นบริษัทใหม่นะคะที่จะทำด้านพัฒนาสายพันธุ์เป็นกุ้งโทรแลนด์นะคะแล้วก็ในส่วนของทั้งหมดเนี่ยค่ะเราซัพพลายให้กับบริษัทหลายๆบริษัทในโลกนะคะโดยเฉพาะ Aqua Chile นะคะอันนี้จะเป็นฟาร์มที่ใหญ่อันดับ2ของโลกนะคะในฟาร์มที่จะเป็นผลิตแซลมอนนะคะแล้วก็ในส่วนของกุ้งก็เหมือนกันค่ะเรากำลังพัฒนาเพื่อจะซัพพลายให้กับหลายๆบริษัททั่วโลกค่ะ Okay, so very quickly I'll just go through each company. So Land Catch is the breeding company for Hendrix Genetics in Scotland. It started in 2011, where they're applying their genetics to a lot of the farms that are raising salmon in Scotland. ค่ะในส่วนของ Land Catch นะคะอันนี้ก็จะอยู่ที่สกอตแลนด์นะคะตั้งแต่ปี 2011 อันนี้จะพัฒนาสายพันธุ์ของแซลมอนค่ะ And also Land Catch is also based in Chile, where they are providing the genetics for the largest salmon companies in Chile as well. ค่ะอันนี้ Land Catch นะคะก็จะมีอยู่ที่ชิลีนะคะอันนี้เราซัพพลายให้กับบริษัทที่ใหญ่สุดของชิลีที่นั่นค่ะแล้วก็เป็นอันดับ2ของโลกค่ะ In the U.S., Chile, and UK, they're also providing the genetics for trout in working with the commercial farmers in each of these countries since 2014. ส่วนเซาลอดนะคะอันนี้จะพัฒนาสายพันธุ์ของปลาเทรานะคะที่อยู่ที่ชิลีอเมริกาแล้วก็อังกฤษ In 2017, about almost 2 years ago, Hendrix acquired the majority share of Kona Bay in Hawaii. And so Kona Bay has been in existence for 30 years. And they had been involved in the genetics for Vaname for about 20 years. And so just 2 years ago, Hendrix acquired Kona Bay. ค่ะ Hendrix Genetic เข้ามาถือหุ้นใน Kona Bay นะคะเมื่อ2 ปีที่แล้วคือปี 2017 ค่ะKona Bay เองนะคะดำเนินกิจการด้านเลี้ยงกุ้งเนี่ยค่ะมา20 ปีแล้วค่ะ Yeah, some of the founders are like Dr. Don Leitner, University of Arizona, Dr. George Chamberlain, president of GAA. And so there are a lot of people who have been in the industry for many years that are involved with this Kona Bay ค่ะ company. ก็ผู้ที่ถือหุ้นอยู่ใน Kona Bay นะคะก็จะมีหลายๆคนที่ทำด้านสัตว์น้ำค่ะทั้งดร. จอร์จ ชิมเบอร์แลงแล้วก็ดร. ไลเนอร์ค่ะ So this is the breeding center, the genetic nucleus, and they also have a grow-out farm near to the farm. Okay, so talking about Macrobio, this is a Ecuadorian company in Ecuador. Just this year, they acquired their breeding program in shrimp hatchery to develop a disease-free, tolerant Vaname for Ecuador. ค่ะส่วน Macrobio นะคะเพิ่งตั้งขึ้นเมื่อปีนี้เองนะคะที่เอกวาดอร์อันนี้หลักๆก็คือเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ที่เป็นพันธุ์ทนต่อโรคค่ะ So Kona Bay has been on the island of Kauai in Hawaii. So I'm from this island here. Kauai is the next island over. And this part of the island is where Kona Bay's farm and breeding center is. Very isolated. High biosecurity, well water.
they do a lot of testing in their own farm for their genetics. ค่ะที่ตั้งของโกนาเบที่ฮาวายนะคะจะอยู่อีกเกาะหนึ่งชื่อว่าเกาะคาวายนะคะซึ่งอยู่ค่อนข้างห่างไกลจากเกาะหลักนะคะซึ่งตรงนี้นะคะทำให้มีความมั่นใจได้ว่าเรามีระบบของ biosecurity นะคะแล้วก็ด้วยความที่ห่างจากฟาร์มกุ้งนะคะอย่างน้อยคือ200 กิโลเนี่ยค่ะคือตรงนี้กับอีกอย่างหนึ่งในส่วนของฮาวายจะไม่อนุญาตให้นำกุ้งเข้ามาในรัฐนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นที่ที่เราใช้ในการทดลองแล้วก็เทสไลน์ต่างๆที่เราพัฒนาขึ้นค่ะ Okay, thank you, Miao. You give more information to the people. Yeah. Okay, so this is the grow-out farm, 40 ponds, round ponds, where they do a lot of testing of their genetic lines. And the nucleus is located away from the farm. And then they have these raceways where they also condition the broodstock before they do shipping. ค่ะก็จะมีเป็น3ส่วนด้วยกันนะคะอย่างส่วนแรกที่เป็นฟาร์ม40บ่ออันนี้เราไว้สำหรับเทสนะคะเทสในหลังจากที่เราพัฒนาสายพันธุ์แล้วก็จะไปเทสในออนฟาร์มตรงนี้ค่ะแล้วก็เราจะมีในส่วนของ Nuclear Breeding Center นะคะซึ่งอยู่ห่างจากฟาร์มตรงนี้มาแล้วก็ในส่วนของ Indoor นะคะจะเป็นในส่วนที่หลังจากที่เราก่อนที่จะชิปปิ้งนะคะเราจะต้องมีส่วนของควอรันทีนตรงนี้ก่อนที่จะชิปออกไปค่ะ So the origin of the Kona Bay stocks is from South America and Central America. Back 30-40 years ago, they acquired wild stocks from these countries, brought to Hawaii. Oceanic Institute gave these stocks out to U.S. companies, and then these stocks went to Asia. And so now we no longer bring stocks from these areas. Now we work with the pedigree stocks that are in Hawaii. เริ่มต้นสายพันธุ์ของโกนาเบนะคะเริ่มเมื่อปี 2001 ค่ะเราได้รวบรวมสายพันธุ์กุ้งตั้งแต่เม็กซิโกนะคะไล่ลงมาจนถึงเอกวาดอร์ค่ะรวบรวมไว้ที่ฮาวายหลังจากนั้นก็มีการพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์แล้วก็ส่งมาขายทางเอเชียค่ะ So the different phenotypic traits that the geneticists select for primarily is fast growth, of course, and survival or tolerance. Not necessarily in the same animal, but it could be a different line. And then of lesser importance would be uniformity, of course, high density, fecundity, which is high reproduction, spawning and mating, salinity tolerance, low and high salinity, as well as soybean tolerance, soy meal tolerance. ค่ะในส่วนของการคัดเลือกสายพันธุ์นะคะเราจะเน้นไปที่หนึ่งเลยคือการอัตราการเจริญเติบโตนะคะอยู่ที่ 3-5 กรัมต่อสัปดาห์แล้วก็มีอัตราการรอดที่สูงอีกอันก็คือเรื่องของไซส์ที่เสมอนะคะไซส์ของกุ้งที่เสมอแล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงได้ในความหนาแน่นที่สูงก็อยู่ที่ประมาณ 480,000 ถึง 1.6 ล้านต่อตัวต่อไร่นะคะถ้าคำนวณกลับไปที่เป็นไร่แล้วก็จะต้องมีความถี่ในการที่จะผลิตไข่แล้วก็มีอัตราที่เมตติ้งที่สูงนะคะเพื่ออันนี้เป็นส่วนของ maturation นะคะแล้วก็จะต้องทนต่อความเค็มทั้งสูงและต่ำได้ค่ะอีกอันนึงก็คือเราพัฒนาในส่วนของกุ้งที่สามารถที่จะใช้โปรตีนจากถั่วเหลืองได้ดีค่ะ So together with all the different tools, genetic tools that Hendrix has, they apply them to increase the selection pressure. So in the last 2 years, with what Hendrix has done is they've invested and expanded the genetic program of Kona Bay to accelerate the improvement of the genetics. So over 2 years, they've been able to improve the performance of their stocks using all these tools. ค่ะหลังจากที่เฮนริกเจเนติกได้เข้ามาเมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะก็ได้นำเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาเพื่อปรับปรุงสายพันธุ์ให้กับโกนาเบค่ะโดยก็จะมีทั้งในส่วนของข้อมูลจากทางฟาร์มนะคะที่เก็บเข้าไปเพื่อส่งให้นักเจเนติกในการ analyze ค่ะ And also use SNPs as well, just like
DOF ใช่ and ค่ะเราก็ใช้ SNAP เหมือน everybody. กันนะคะเป็นเทคนิคเดียวกันค่ะ Yeah. So also they use molecular biology or SNPs. And here they're selecting the broodstock candidates for grow out into the indoor raceways. And they're conditioned there before they get shipped out to Asia. ค่ะก็เรามีการคัดเลือกแล้วอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะก็คือใช้เทคนิคของ SNAP ในการคัดเลือกสายพันธุ์ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการเทสใน trial บ่อเลี้ยงจริงนะคะก่อนที่จะชิปมาที่ทางขายมาทางเอเชียค่ะ Okay, so we saw this P equals G plus E. So it's performance, genetics, and environment. You cannot have one without the other. You can have a great genetics but a poor culture system. And so you have to have one to optimize the other. ในส่วนของ performance นะคะมันก็จะมีร่วมกันก็คือในส่วนของ genetic บวกกับสิ่งแวดล้อมที่ในการเลี้ยงนะคะจะมีแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้ performance เนี่ยไม่สามารถที่จะได้ performance ที่ดีได้ค่ะ Okay, so I work in South America and in Asia. And so the animals that are primarily used in South America, Central America, are the tolerant species. They want animals that don't die. They survive, and they're able to tolerate the conditions. ในส่วนของเซาท์อเมริกานะคะอเมริกาใต้นะคะโดยส่วนใหญ่ทางเกษตรกรเนี่ยมีความต้องการกุ้งที่ทนต่อโรคโตช้าแต่ว่าต้องไม่ตายค่ะ But the truth is, what's happening is that there's a need or demand for both lines of broodstock for the accelerated growth, fast growth, and there's a demand for survival in every country almost. And so in South America, there are intensive farms that are following Asia and trying to grow shrimp in small ponds, and they need the fast growth animals. And so basically, everyone needs two lines, fast growth and survival, each country. And so this is now the new race is to try to provide animals, broodstock, for fast growth and for survival, two different farms. ค่ะในตอนนี้นะคะอย่างในอเมริกาใต้เนี่ยเขาก็ยังมีความต้องการเลี้ยงในความหนาแน่นที่สูงฉะนั้นความต้องการก็คือกุ้งที่โตเร็วในส่วนของเอเชียเนี่ยเราต้องการกุ้งที่โตเร็วตอนนี้เราคิดว่าทางโกนาเบย์เองนะคะเราเน้นไปที่ว่าตอนนี้หลายๆทั่วโลกเนี่ยมีความต้องการ2สายด้วยกันคือทั้งสายที่โตเร็วแล้วก็สายที่ทนโรคค่ะ So this is just compare generally the difference in performance from Vaname in Ecuador or South America with the SPF Vaname here in Asia. The difference is almost 2-to-1. So the animals in Asia, the SPF, grow twice as fast as the animals in Ecuador or South America. But of course, the animals in South America don't die. They're much more tolerant. เป็นภาพเป็นกราฟที่เป็นตารางที่เปรียบเทียบระหว่างกุ้งในเอกวาดอร์นะคะซึ่งเป็นกุ้งทนโรคกับกุ้งในทางเอเชียซึ่งเป็นกุ้งที่โตเร็วนะคะจะพบว่าอัตราการโตเนี่ยทางเอเชียเนี่ยจะโตได้เร็วกว่าเกือบ2เท่าแต่ว่าปัญหาก็คือทางเอกวาดอร์ยังไงก็ต้องการกุ้งที่ทนอยู่ดีค่ะ So part of our job is to collect data from the farmers, the performance data to compare each generation of broodstock, to compare how the post-larvae are performing in India, Indonesia, Vietnam, Thailand. And so with this data, feedback we get from the farms, it helps us with our selection process to improve the broodstock faster. ค่ะเป็นกราฟที่แสดงผลของข้อมูลที่เราได้จากฟาร์มจากอินเดียอินโดนีเซียแล้วก็เวียดนามนะคะเราพบว่าตรงในคอนดิชันต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความเค็มความหนาแน่นที่แตกต่างกันนะคะผลที่ออกมาก็คือว่าในส่วนของ ADG เนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะ Okay, so here are some numbers. So now we have the new generation of Kona Bay broodstock that are being tested in India. And so with the new line that has come out at the lower densities, because India is low density compared to Asia, Thailand, they are getting 17 grams, 55 days, about 2 grams a week, 0.3 ADG.
So this is doing a bit better than the previous generations from Kona Bay broodstock. อันนี้เป็นข้อมูลใหม่ล่าสุดนะคะที่ได้ทำทดลองที่อินเดียค่ะเป็นลายใหม่ของเราเป็นโกสไลน์นะคะก็คือที่55 วันนะคะมีการเลี้ยงที่55 วันเนี่ยเราจะได้ ADG โดยส่วนใหญ่อยู่ที่ 0.3 ขึ้นไปนะคะไม่ว่าจะความหนาแน่นที่ต่ำหรือว่าอย่างสูงที่38 ตัวต่อตารางนะคะขอโทษค่ะ44 ตัวเนี่ยก็คือหนาแน่นเทียบกับ25เนี่ยจะพบว่าอัตราการเติบโตเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันคือ 0.3 ค่ะ This is the first time that SPF is in the... So here they're testing the Kona Bay stocks in Guatemala. Guatemala has 130 shrimp farms, all intensive, just like Thailand. They follow the Thai model. And so they're testing the SPF fast growth animals compared to the local resistant or tolerant animals. And you can see that in 120 days, they're getting much bigger sizes and more biomass than in the local. And so there's going to be an increased demand for high-performing Vaname in countries like Guatemala where they're doing intensive farms. อันนี้เป็นฟาร์มที่กัวเตมาลานะคะได้ทดลองใช้โกนาเบกับสายพันธุ์ของเขาเองที่นั่นนะคะจะพบว่าที่124 วันนะคะประมาณ124ถึงจะที่ความหนาแน่น400 ตัวต่อตารางเนี่ยนะคะเราจะได้กุ้งถ้าเป็นสายของโกนาเบเองจะอยู่ที่ประมาณ17 กรัมค่ะส่วนสายของทางกัวเตมาลาจะอยู่ที่13 กรัมค่ะ Okay, so just skip to this slide here. Indonesia. So this is again the latest generation of broodstock from Kona Bay. In high density ponds, over 200 up to 300 per square meter, small ponds. In 60 days, they're getting 17 up to 20 grams, 0.4, 0.5 up to 0.6 ADG. อันนี้ข้อมูลทางเอเชียนะคะที่อินโดนีเซียเราส่งชุดที่โตเร็วมาเพื่อทำทดลองค่ะพบว่าที่65 วันนะคะที่ความหนาแน่น248 ตัวต่อตารางเนี่ยเราจะได้ ADG อยู่ที่ 0.62 ค่ะโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่3 ADG 0.3 ขึ้นค่ะ Yeah, so this is direct stocking, no nursery, direct stocking. อันนี้เราสต็อกโดยตรงนะคะไม่ได้เนอร์เซอรี่ก่อนนะคะคือใช้กุ้ง PL 12 ค่ะ Okay, so basically the cost benefit for using high performance broodstock is very positive because when you invest in one pair of broodstock, those broodstock are going to produce a lot more value in nuclei. Those nuclei are going to produce higher value in post larvae, and ultimately, when you harvest the shrimp in a pond, it's going to be worth a lot more. And so the gain in productivity, of course, covers the cost of the broodstock. So when you complain about the cost of broodstock, imported broodstock, just think about the gain that you will receive upon the harvest. จากค่าใช้จ่ายนะคะในส่วนของพ่อแม่พันธุ์เนี่ยจะอยู่ที่60 US นะคะหรือประมาณ 1,800 บาทต่อตัวซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะผลิตนอร์เพียสได้อยู่ที่ประมาณ 2,160 US ดอลลาร์นะคะแล้วก็ถ้าเป็นโพสลาวาถ้าเป็น PL ก็จะอยู่ที่ 1,800 US ดอลลาร์แล้วถ้าฮาร์เวสแล้วในจากบ่อนะคะตัวเลขเนี้ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 450,000 US ดอลลาร์ค่ะซึ่งในส่วนของถามว่าพ่อแม่พันธุ์เนี่ยราคาแพงไหมเราตอบได้ว่าในส่วนนี้มันไม่ได้แพงสำหรับการที่เราจะได้สายพันธุ์ดีๆให้กับเกษตรกรค่ะ So the bottom line is that using high performance or genetically improved broodstock would increase your bottom line or make your business more profitable. ค่ะก็จากที่ผ่านมานะคะก็จะพบว่าด้วยการที่อัตราการโตที่มันโตเพิ่มขึ้นแล้วก็ performance ที่มันดีขึ้นเนี่ยจะทำให้เราได้กำไรมากขึ้นค่ะ So the new generation of the growth line, Kona Bay, is being tested now in Vietnam, Thailand, Indonesia, India, but it'll be available next year in January. ในสายของสายโตเร็วหรือโกลไลน์ของโกนาเบนะคะจะออกมาสู่ตลาดได้ในปี 2020 นะคะคือปีหน้าค่ะหลังจากที่เรา
ทำเทสไปที่3ประเทศนะคะแล้วก็ข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมที่จะขายก็คือปีหน้าช่วงประมาณเดือนมกราหรือกุมภาค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ครับขอบคุณ